Nyoe kali nyoe meusti gobnyan keuneuk gubernur. Gobnyan ketua PA, ketua umum PA, gobnyan ketua KPA, gobnyan ketua, gobnyan panglima, panglima GAM, gobnyan waliul ahdi, dan gobnyan ketua pramuka, gohlom KONI, KONI takheun ka hana lé. Jadi, meunyoe, deungoe, kan bèk lé, deungoe lé bacut ilèe lôn. Sidroe ureueng geutanyoe. Bèk lé, bèk lé Bawi, bah habéh lé. Hana mungken nyoe dum nan jabatan ék tapeubuet dan tareumpok peubuet mandum, hana mungken. Jadi silakanlah geujok ataupun geupeugöt cara sabe-sabe GAM geuh. Kon geupeugöt keu masyarakat. Jadi, ketua KPA beulaén. Jadi geudueklah nyang saboh nyak göt Aceh. Han hana jalan göt Aceh. Ka silakan jaweueb droe, keuputusan jaweueb. Oke. Sebagai ketua PA, gobnyan dipercaya oleh pengurus Partai Aceh yue duek ketua, oleh kader Partai Aceh yue duek ketua. Beutôi nyang jeuet masalah. Singoh ada saboh teuk, sebagai panglima, gobnyan dipercaya oleh tentera duek panglima, kon geupiléh keudroe geuh. Hai, partai nyan dak beupanglima that, meunyo hana rakyat hana meurumpok duek inan. Jadi tanyoe hanjeuet egois that cit. Jadi tak Bèk lé Rahman, bèk lé Rahman, tôp mik lé droe geuh. Tôp mik Rahman, tôp mik lé Rahman lé droe geuh, tôp mik droe. Yue jaweueb lé limong boh nyan laju. Kadang inoe bai peugah bai jaweueb lé jih, kadang ka jeuet tapiôh tanyoe. Jaweueb limong boh. Boh lé ka kujaweueb. Tapi sebagai waliul ahdi nyang ilôn hana kutu'oh kiban kapasitas piléh. Ha, jadi hana peureulèe kujaweueb, hana kutu'oh. Oleh nyan peue lom neupeugah bunoe sebagai ketua pramuka. Ketua pramuka nyan hanya ijok untuk operasional sagai, kon gobnyan pelaksana. Pelaksana ureueng laén. Putra lôn saboh teuk tanyong tuwoe ku. Putra saboh teuk tanyong Pak Indan. Ketua KPA, ketua KPA. Ketua KPA nyan ipiléh tentera, itunyok lé tentera, karena hana ureueng laén nyang mampu. Siat tanyong sahabat tentera, nyoe ipiléh Mualem ke sebagai ketua KPA? Nyan ka beutôi Bawi, tapi klarifikasi meunoe kan. Jadi istilah jih nyak leubeh sejuk bacut, problem jih meunoe jeuet keu timbul tanda tanya. Pakon watèe di saat geukritik lé Bang Akmal hana karu, pakon